Valkaneştä hem çok Maydanda seçimneri geçirmää deyni Bakannık komiteti lääzım bulsun para, çizgiledi Gagauz Halk Topluşun başın yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy. Если вы помните, мы отдельную статью посвятили этим выборам. Siz, bezbelli, tutêrsınız aklınıza, ani biz ayırı statyayı seçimnär kodeksindä tutturduk. Nışannadık, ani karara görä Bakannık komiteti lääzım bu kanona kayıllıı versin hem bulsun seçimnerän için para kaynaanı. Bu takım, nicä biz yapacez bu seçimneri. Eer seçimnerin büün bilä edärsäydik, biz çeketirecez seçimnerin hazırlanmak işleri. Набираются члены избирательных округов и осуществляются соответствующие расходы. Komunist soţialist partiyadan deputatı Pötr Fazlı çizgiledi, ani lääzım seçimneri güzün geçirmää. Bän sayêrım, ani lääzım ceviz ayın 4-ündä seçimneri geçirmää. Bezbelli, ozaman para da var nicä bulmaa da. Bizä lääzım ilkin seçimnerin hazırlamak proţedura çeketsin. Sora da hepsi olacek. Siz bölä mi sayêrsınız? Gagauz Halk Topluşun deputatların başı Dmitriy Konstantinov tutturdu Aleksandr Tarnavskiynin iniţiativasını, ki bütünnä seçim proţedurasını esaba almaa. Seçimnerin datası iki dolayında taa belli edilmedi. Şindiki zaman Gagauz Halk Topluşunda işleer 33 deputat. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.